Felly dwi wedi penderfynu ar gyfer y cwrs cyntaf I wneud parsel efo crwst philo a wedyn yn y canol mi fydd na caws glas a ffig. I gychwyn, mae angen cymryd 2 dudalen. Dudalen sa rwy'n yn dweud? Dwi'm yn gwybod beth sa rwy'n yn dweud. 2 ddarn, mae'n siŵr, o'r philo. Dwi byth di defnyddio philo pastry o'r blaen, achos I fi mae fe'n edrych fel papur. Torrwch y sgwariau yma tua 70 km o hyd. 70 km. Bydd eisiau dipyn o philo I ffitio hwnna. Centimedra, Lowri. Centimedra. Os yna rhywun gyda premesur? Premesur yn rhywun? Dyma fel dylio fo edrych. Felly na fo, gyda ni 2 seren, a rwan amser I fi rhoi y ffig a'r caws glas ar y crwstyn. Dwi jyst yn mynd I torri'r ffig wan yn darna man, fel bydd o'n toddi neis yn y parseli. Ac ar ôl torri'r ffigys, bydd angen cymysgu'r caws ar sudd lemon gyda ffinsiad o bupur du, cyn addurno'r cyfan a chnau Ffrengig wedi'i torri'n fan. Cnau Ffrengig. O'n i'n gwybod na dyna oedd yr enw Cymraeg am walnuts, felly dwi wedi dysgu rhywbeth heddiw. Mewn pestle? Pestle? O. A dwi'n mynd I cau nhw fyny fel hyn. Dod ar darna at ei gilydd, fel taswn i'n mynd I postio nhw. Felly na fo, parseli, ffig a caws glas efo cnau Ffrengig.